Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Fereale. Witst noch dat Huningsnútsje allinne siet te wachtsjen oant Bear Boeloe thúskomme soe? En wat duorre dat lang? It duorre sa lang dat Huningsnútsje mar nei bûten gie op syk nei syn baas. En doe't Bear Boeloe thúskommen wie, einlik, wie it hûntsje noch hieltyd fuort. Wat fielde Bear Boeloe him skuldich. En doe't elk de hoop al opjûn hie dat it hûntsje noch thúskomme soe. Waf, waf, hjir bin ik, baas. Waf, waf. Hé? Janny en ik hawwe in hiele moaie jûn hân. Wat, wat, wat sille we no belibje? Ik tocht datst ûnwennich wiest fan my. En no sitte we hjir mar te wachtsjen en wiene we ûnwennich fan dy. Miauw, no ja, ik hie fansels it measte stellen mei Bear Boeloe, mar okee. Miauw, mar fertel op, wêr hast sitten? Janny en Bear Boeloe binne hiel nijsgjirrich hoe't it kin dat Huningsnútsje sa lang fuortbleaun is. Waf! No, ik, ik wie earst fansels hiel ûnwennich, baas. Janny kin der fan meiprate. Ho, sa moast ik gûle. Waf! Miauw, jawis. Ik tocht der al oer om in doaske herriestoppers, eardopkes te keapjen. Miauw. Mar doe't ik bûten kaam, wie der in geweldich aardich en leaf hûntsje. Goh, no wat aardich. Dat wylst ik by Wyk op 'e tee wie, hasto in nije freondinne troffen. Waf, nee, it is in jongeshûn. Waf, waf, in freon. En hy is hiel leaf. Waf, en hy wennet by omke Willem. Waf, waf. Miauw, no, jou my mar in aardige boarre, hear. Miauw. Mar Bear Boeloe fynt it allegear prachtich. Us huningsnútsje hat in freontsje. Geweldich, wat aardich. Wachtsje, dan fertel ik it oan omke Willem. Oh, wat sil er opsjen? Ropt er út, wylst er derhinne rint. Hé, jonge! Wat bist optein? Hast seker in goed sin, hè? Ha, ja, dat hast, hè? Ast ferkearing hast en sa. Hoi, omke. Ja, wis, omke, bin ik optein. Want Huningsnútsje hat in bytsje ferkearing. Moai, hear. Mar, eh, mei wa? Hé, hé, wa is de gelokkige? Hè? No, omke, dat is omke syn hûn. No moat omke Willem hiel hurd laitsje. Mar, mar jonge, dat kin ommers net. Myn hûn is ommers in jonkjeshûn. En dy fan dy ek. De triennen rôlje him oer de wangen, sa laket er. Bear Boeloe begrypt der neat fan. Mar, mar omke, mar wat makket it no út? As se mekoar no leaf fine. Hm. Ropt er út. Omke Willem klaut him ris eefkes ûnder de pet. Ja, tsja, ja, wat sil ik sizze, jonge? Tsja, wat makket it ek út fansels? Hast eins ek wol gelyk. As se mekoar mar leaf fine. Krekt, sa is 't. Hm. Earst lekker sliepe.